Per. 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 Leus. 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 Grava. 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 Staðbundin. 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 Tengja. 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 Menta. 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 Tilraun. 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 Höfuðborg. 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 Undir. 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 Raunverulegt. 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 Verin. Verin. Laus. Laus. Grafa. Grafa. Staðbundin. Staðbundin. Tengja. Tengja. Menta. Menta. Tilraun. Tilraun. Höfuðborg. Höfuðborg. Undir. Undir. Raunverulegt. Raunverulegt. Eyja. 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 Minstur. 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 Skortur. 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 Sett. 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 Sett.
Sigla. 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 Fjórðungur. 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 Endurtaka. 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 Dómi. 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 Samþykkja. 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 Þjófur. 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 Eyja. Eyja. Minnstur. Minnstur. Skortur. Skortur. Sett. Sett. Sigla. Sigla. Fjórðungur. Fjórðungur. Endurtaka. Endurtaka. Dómi. Dómi. Samþykkja. Samþykkja. Þjófur. Þjófur. Uppgötva. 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 Fast. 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 Sérstakt. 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 Undirstöðu. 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 Spjall. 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 Kurteis. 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 Satt. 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 Ramma. Ramma. Ramma.
Ramma. Potter. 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 Mikilvægt. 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 Uppgötva. Uppgötva. Fast. Fast. Sérstakt. Sérstakt. Undirstöðu. Undirstöðu. Spjall. Spjall. Kurteis. Kurteis. Satt. Satt. Ramma. Ramma. Potter. Potter. Mikilvægt. Mikilvægt. Byrja. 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 Gestur. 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 Hamingjusöm. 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 Maga. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Jörð. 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 Hækka. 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 Mikill. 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 Venda. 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 Óformlegt. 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 Byrja. Byrja. Gestur. Gestur. Hamingjusöm. Hamingjusöm.
Maga. Maga. Skiptast á. Skiptast á. Jörð. Jörð. Hækka. Hækka. Mikill. Mikill. Venda. Venda. Óformlegt. Óformlegt. Yfirborð. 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 Hreyfing. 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 Melungs. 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 Skin. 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 Gera. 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 Heilsugæslustöð. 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 Málfræði. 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 Hætta. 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 Hápunktur. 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 Markmið. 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 Yfirborð. Yfirborð. Hreyfing. Hreyfing. Miðlungs. Miðlungs. Skin. Skin. Gera. Gera. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Málfræði. Málfræði. Hætta. Hætta. Hápunktur. Hápunktur. Markmið. Markmið. Átak.
Átak. Átak. Átak. Sápu. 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 Augnablik. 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 Á. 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 Birtast. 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 Vafi. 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 Þreyttur. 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 Inntak. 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 Sársauki. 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 Útskrifast. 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 Átak. Átak. Sápu. Sápu. Augnablik. Augnablik. Á. Á. Birtast. Birtast. Vafi. Vafi. Þreyttur. Þreyttur. Inntak. Inntak. Sársauki. Sársauki. Útskrifast. Útskrifast. Járnbrautum. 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 Húsgögn. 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 Kvikmynd. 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 Ríkisborgari. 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 Ríkisborgari.
Þrætt. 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 Hvítkál. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Náttúran. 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 Virði. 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 Sal. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Húsgögn. Húsgögn. Kvikmynd. Kvikmynd. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Þræll. Þræll. Hvítkál. Hvítkál. Draga úr. Draga úr. Náttúran. Náttúran. Virði. Virði. Sal. Sal. Fyrirgefa. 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 Veðja. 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 Framundan. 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 Þó. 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 Renna. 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 Með. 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 Giska. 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 Flæði. Flæði. Flæði.
Flæði. Saltur. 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 Þótt. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Veðja. Veðja. Framundan. Framundan. Þó. Þó. Renna. Renna. Með. Með. Giska á. Giska á. Flæði. Flæði. Saltur. Saltur. Þótt. Þótt. Mannfjöldi. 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 Þráður. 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 Klárt. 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 Skordýr. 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 Mistakast. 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 Listi. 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 Smiður. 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 Fjarlæga. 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 Minneháttar. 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 Stykki. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Þráður. Þráður. Klárt. Klárt.
Skordýr. Skordýr. Mistakast. Mistakast. Listi. Listi. Smiður. Smiður. Fjarlæga. Fjarlæga. Minniháttar. Minniháttar. Stykki. Stykki. Flugmaður. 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 Teiknimynd. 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 Óvart. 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 Verð. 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 Bardagi. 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 Þróa. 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 Vaxa. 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 Höll. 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 Starfsfólk. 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 Einn. Einn. Flugmaður. Flugmaður. Teiknimynd. Teiknimynd. Óvart. Óvart. Verð. Verð. Bardagi. Bardagi. Þróa. Þróa. Vaxa. Vaxa. Höll. Höll. Starfsfólk. Starfsfólk. Yngri.
Yngri. Yngri. Yngri. Tilkynna. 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 Meðal. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hvar. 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 Varla. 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 Viðgerð. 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 Hermaður. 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 Deila. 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 Stöng. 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 Yngri. Yngri. Tilkynna. Tilkynna. Meðal. Meðal. Slaka á. Slaka á. Hvar. Hvar. Varla. Varla. Viðgerð. Viðgerð. Hermaður. Hermaður. Deila. Deila. Stöng. Stöng. Rött. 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 Hlýða. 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 Þekki. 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 Áskorun. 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 Áskorun.
Rúm. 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 Frei. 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 Fjall. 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 Horn. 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 Hæfileika. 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 Framleiða. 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 Rautt. Rautt. Hlýða. Hlýða. Þekki. Þekki. Áskorun. Áskorun. Rúm. Rúm. Fræ. Fræ. Fjall. Fjall. Horn. Horn. Hæfileika. Hæfileika. Framleiða. Framleiða. Nema. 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 Íbúð. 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 Skjóta. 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 Heimskur. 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 Engin. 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 Rár. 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 Samtals. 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 Uppbygging. Uppbygging. Uppbygging.
Uppbygging. Dagbók. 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 Nágranni. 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 Nema. Nema. Íbúð. Íbúð. Skjóta. Skjóta. Heimskur. Heimskur. Engin. Engin. Hrár. Hrár. Samtals. Samtals. Uppbygging. Uppbygging. Dagbók. Dagbók. Nágranni. Nágranni. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Eðlilegt. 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 Sandur. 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 Þvottahús. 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 Koti. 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 Tilfinning. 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 Verkalýðsfélag. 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 Klefi. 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 Trust. Trust. Tröst. Tröst. Alveg. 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 Á bak við. Á bak við. Eðlilegt. Eðlilegt. Sandur. Sandur.
Þvottahús. Þvottahús. Koti. Koti. Tilfinning. Tilfinning. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Klefi. Klefi. Traust. Traust. Alveg. Alveg. Keppni. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Jarðaber. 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 Óvinur. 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 Lána. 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 Heppnast. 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 Tilkynna. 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 Lofa. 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 Svipað. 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 Grunnur. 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 Keppni. Keppni. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Jarðaber. Jarðaber. Óvinur. Óvinur. Lána. Lána. Heppnast. Heppnast. Tilkynna. Tilkynna. Lofa. Lofa. Svipað. Svipað. Grunnur. Grunnur. Tefja.
Tefja. Tefja. Tefja. Mið. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Auður. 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 Lif. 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 Hæl. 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 Forn. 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 Dögun. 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 Batna. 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 Tilgangur. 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 Tefja. Tefja. Mið. Mið. Þar til. Þar til. Auður. Auður. Lif. Lif. Hæl. Hæl. Forn. Forn. Dögun. Dögun. Batna. Batna. Tilgangur. Tilgangur. Vísvitandi. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Hveiti. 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 Pakki. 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 Pakki.
Ljóð. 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 Hluti. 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 Ákveða. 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 Hætt. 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 Lög. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Vísvitandi. Vísvitandi. Taka þátt. Taka þátt. Kveiti. Kveiti. Pakki. Pakki. Ljóð. Ljóð. Hluti. Hluti. Ákveða. Ákveða. Hætt. Hætt. Lög. Lög. Búa til. Búa til. Romantisk. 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 Tvingt. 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 Skuld. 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 Hátt. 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 Milljónir. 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 Dæmi. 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 Tungu. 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 Verkefni. Verkefni. Verkefni.
Verkefni. Málmur. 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 Hæpni. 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 Rómantísk. Rómantísk. Þyngt. Þyngt. Skuld. Skuld. Hátt. Hátt. Milljónir. Milljónir. Dæmi. Dæmi. Tungu. Tungu. Verkefni. Verkefni. Málmur. Málmur. Hæpni. Hæpni. Staða. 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 Sjón. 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 Skuggi. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Verslun. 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 Vefja. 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 Flókið. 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 Án. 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 Navi. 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 No. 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 Staða. Staða. Sjón. Sjón. Skuggi. Skuggi.
Æfa sig. Æfa sig. Verslun. Verslun. Vefja. Vefja. Flókið. Flókið. Án. Án. Navi. Navi. Nó. Nó. Sækjum. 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 Neta. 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 Svæði. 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 Frumuveður. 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 Vakandi. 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 Kanski. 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 Tækni. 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 Vista. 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 Cross. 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 Hugrekki. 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 Sækja um. Sækja um. Neta. Neta. Svæði. Svæði. Frumuveður. Frumuveður. Vakandi. Vakandi. Kanski. Kanski. Tækni. Tækni. Vista. Vista. Kross. Kross. Hugrekki. Hugrekki. Innan.
Innan. Innan. Innan. Krukku. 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 Dómari. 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 Tugi. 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 Meða. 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 Umræðu. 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 Tjáu. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hella. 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 Innan. Innan. Krukku. Krukku. Dómari. Dómari. Tugi. Tugi. Bekk. Bekk. Meða. Meða. Umræðu. Umræðu. Tjá. Tjá. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hella. Hella. Jafnvel. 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 Gistiheimili. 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 Merki. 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 Útsýni. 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 Útsýni.
Elle. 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 Plassen. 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 Hoste. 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 Sinesort. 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 Sleur. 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 Skattur. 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 Jafnvel. Jafnvel. Gistiheimili. Gistiheimili. Merki. Merki. Útsýni. Útsýni. Eðli. Eðli. Blessun. Blessun. Hósti. Hósti. Sýnisort. Sýnisort. Sljór. Sljór. Skattur. Skattur. Her. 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 Bakgrunnur. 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 Tímaritið. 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 Ýmsar. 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 Lifta. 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 Brána. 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 Loki. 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 Ættingi. Ættingi. Ættingi.
Ættingi. Gildi. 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 Þögn. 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 Her. Her. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Tímaritið. Tímaritið. Ýmsar. Ýmsar. Lyfta. Lyfta. Bráðna. Bráðna. Loki. Loki. Ættingi. Ættingi. Gildi. Gildi. Þögn. Þögn. Vondur. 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 Þorp. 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 Hitastig. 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 Hreiður. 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 Helvíti. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Vinna. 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 Snúa. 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 Skoða. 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 Sterkan. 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 Vondur. Vondur. Þorp. Þorp. Hitastig. Hitastig.
Hreiður. Hreiður. Helvíti. Helvíti. Brjóta saman. Brjóta saman. Vinna. Vinna. Snúa. Snúa. Skoða. Skoða. Sterkan. Sterkan. Kerti. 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 Einmitt. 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 Virðast. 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 Klifra. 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 Met. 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 Wachtna. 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 Filkja. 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 Mæta. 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 Olusk. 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 Ull. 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 Kerti. Kerti. Einmitt. Einmitt. Virðast. Virðast. Klifra. Klifra. Met. Met. Vakna. Vakna. Fylgja. Fylgja. Mæta. Mæta. Olusk. Olusk. Ull. Ull. Rót.
Rót. Rót. Rót. Reynsla. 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 Mikið. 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 Fullkomin. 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 Aðal. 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 Sturtu. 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 Máttur. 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 Þóku. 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 Setning. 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 Leiða. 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 Rót. Rót. Reynsla. Reynsla. Mikið. Mikið. Fullkomin. Fullkomin. Aðal. Aðal. Sturtu. Sturtu. Máttur. Máttur. Þóku. Þóku. Setning. Setning. Leiða. Leiða. Fara. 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 Virðingu. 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 Þétt. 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 Fyrirtæki. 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 Fyrirtæki.
Alvöru. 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 Sekur. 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 Kenna. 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 Hugur. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Fara. Fara. Virðingu. Virðingu. Þétt. Þétt. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Alvöru. Alvöru. Sekur. Sekur. Kenna. Kenna. Hugur. Hugur. Annars staðar. Annars staðar. Íttu á. Íttu á. Viðvörun. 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 Hala. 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 Vonsvikin. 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 Beja. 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 Fullorðinn. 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 Strönd. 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 Líka. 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 Mögulegt. Mögulegt. Mögulegt.
Mögulegt. Heiður. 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 Geisla. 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 Viðvörun. Viðvörun. Hala. Hala. Vonsvikin. Vonsvikin. Beya. Beya. Fullorðin. Fullorðin. Strand. Strand. Líka. Líka. Mögulegt. Mögulegt. Heiður. Heiður. Geisla. Geisla. Kæru. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Nauðsynlegt. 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 Undarlegt. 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 Dælt. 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 Umfang. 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 Festi. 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 Tól. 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 Jarða. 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 Bráð. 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 Kæru. Kæru. Hér að framan. Hér að framan. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Undarlegt. Undarlegt. Dælt. Dælt. Umfang. Umfang. Festi. Festi. Tól. Tól. Jarða. Jarða. Bráð. Bráð. Efni. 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 Netto. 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 Rafmax. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Samband. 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 Brúðkaup. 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 Mars. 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 Eyðimörk. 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 Höndla. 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 Sjóða. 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 Efni. Efni. Netto. Netto. Rafmax. Rafmax. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Samband. Samband. Brúðkaup. Brúðkaup. Mars. Mars. Eyðimörk. Eyðimörk. Höndla. Höndla. Sjóða. Sjóða. Svara.
Svara. Svara. Svara. Feimin. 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 Jarðvegur. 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 Einkennisbúningur. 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 Berg. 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 Benting. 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 Skin. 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 Minka. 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 Skell. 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 Op. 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 Svara. Svara. Feimin. Feimin. Jarðvegur. Jarðvegur. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Berg. Berg. Benting. Benting. Skin. Skin. Minka. Minka. Skell. Skell. Op. Op. Landamærin. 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 Dagblað. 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 Villa. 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 Verð. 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 Verð.
Samskipti. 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 Sveifla. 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 Tvöfalt. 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 Líkamlegt. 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 Æsku. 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 Ræða. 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 Landamærin. Landamærin. Dagblað. Dagblað. Villa. Villa. Verð. Verð. Samskipti. Samskipti. Sveifla. Sveifla. Tvöfalt. Tvöfalt. Líkamlegt. Líkamlegt. Æsku. Æsku. Ræða. Ræða. Þjóð. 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 Falleg. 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 Tapa. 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 Propa. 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 Brenna. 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 Saga. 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 Kvarta. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhvers staðar. Ástæða. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Þjóð. Þjóð. Falleg. Falleg. Tapa. Tapa. Hrópa. Hrópa. Brenna. Brenna. Saga. Saga. Kvarta. Kvarta. Einhversstaðar. Einhversstaðar. Ástæða. Ástæða. Átta sig á. Átta sig á. Útsending. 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 Vitlaus. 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 Skipa. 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 Festa. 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 Laukur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Rusl. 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 Blaði. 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 Vináttu. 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 Virkur. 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 Útsending. Útsending. Vitlaus. Vitlaus. Skipa. Skipa.
Festa. Festa. Laukur. Laukur. Í staðinn. Í staðinn. Rusl. Rusl. Blaði. Blaði. Vináttu. Vináttu. Virkur. Virkur. Hlut. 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 Öðlast. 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 Sammála. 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 Búast. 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 Vopn. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Ósigur. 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 Stoltur. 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 Sal. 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 Skartgripir. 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 Hlut. Hlut. Öðlast. Öðlast. Sammála. Sammála. Búast. Búast. Vopn. Vopn. Á milli. Á milli. Ósigur. Ósigur. Stoltur. Stoltur. Sal. Sal. Skartgripir. Skartgripir. Árás.
Árás. Árás. Árás. Stela. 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 Eitur. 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 Huga. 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 Verski. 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 Rökrétt. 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 Tónalegur. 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 Stormur. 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 Tví. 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 Umhverfi. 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 Árás. Árás. Stela. Stela. Eitur. Eitur. Huga. Huga. Verski. Verski. Rökrétt. Rökrétt. Tónalegur. Tónalegur. Stormur. Stormur. Tví. Tví. Umhverfi. Umhverfi. Sérstniðin. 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 Breið. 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 Venja. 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 Nál. Nál. Nál.
Staðreynd. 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 Tilheyra. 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 Vasi. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Öld. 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 Áhrif. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Breið. Breið. Venja. Venja. Nál. Nál. Staðreynd. Staðreynd. Tilheyra. Tilheyra. Vasi. Vasi. Halda áfram. Halda áfram. Öld. Öld. Áhrif. Áhrif. Hvenær. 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 Gestgjafi. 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 Veita. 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 Hrættur. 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 Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Ferð. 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 Viðskipti. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Pilla. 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 Sérstaklega. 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 Hvenær. Hvenær. Gestgjafi. Gestgjafi. Veita. Veita. Hrættur. Hrættur. Keppinautur. Keppinautur. Ferð. Ferð. Viðskipti. Viðskipti. Gott. Gott. Pilla. Pilla. Sérstaklega. Sérstaklega. Snyrtilegur. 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 Bardaga. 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 Tíma. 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 Strax. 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 Skipta. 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 Heil. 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 Andardráttur. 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 Opinber. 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 Latur. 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 Upphátt. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur. Bardaga. Bardaga. Tíma. Tíma.
Strax. Strax. Skifta. Skifta. Heil. Heil. Andardráttur. Andardráttur. Opinber. Opinber. Latur. Latur. Upphátt. Upphátt. Hryllingi. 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 Frelsi. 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 Mitti. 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 Reikistjarna. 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 Heila. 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 Tyggja. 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 Útskýra. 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 Eiturlyf. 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 Sviði. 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 Samningur. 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 Hryllingi. Hryllingi. Frelsi. Frelsi. Mitti. Mitti. Reikistjarna. Reikistjarna. Heila. Heila. Tyggja. Tyggja. Útskýra. Útskýra. Eiturlyf. Eiturlyf. Sviði. Sviði. Samningur. Samningur. Skemmtun.
Skemmtun. Skemmtun. Skemmtun. Skulda. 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 Himinn. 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 Risastórt. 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 Forvitin. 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 Endanleg. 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 Móta. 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 Spenntur. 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 Aldrei. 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 Kostur. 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 Skemmtun. Skemmtun. Skulda. Skulda. Himinn. Himinn. Risastórt. Risastórt. Forvitin. Forvitin. Endanleg. Endanleg. Móta. Móta. Spenntur. Spenntur. Aldrei. Aldrei. Kostur. Kostur. Hita. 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 Hraður. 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 Reglulega. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við.
Rulla. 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 Dauður. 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 Viss. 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 Undra. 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 Blása. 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 Öðruvísi. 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 Hita. Hita. Hraður. Hraður. Reglulega. Reglulega. Hætta við. Hætta við. Rúlla. Rúlla. Dauður. Dauður. Viss. Viss. Undra. Undra. Blása. Blása. Öðruvísi. Öðruvísi. Engill. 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 Skjal. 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 Háskóli. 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 Fjársjóður. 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 Skipstjóri. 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 Rant. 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 Herferð. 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 Bogi. Bogi. Bogi.
Bogi. Jaft. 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 Menning. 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 Engill. Engill. Skjal. Skjal. Háskóli. Háskóli. Fjársjóður. Fjársjóður. Skipstjóri. Skipstjóri. Rangt. Rangt. Herferð. Herferð. Bogi. Bogi. Jaft. Jaft. Menning. Menning. Kasta. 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 Nagli. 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 Röð. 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 Kvíða. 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 Kallkyns. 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 Útbreitt. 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 Kannski. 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 Mysteri. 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 Samfélag. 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 Æðislegt. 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 Kasta. Kasta. Nagli. Nagli. Röð. Röð.
Kvíða. Kvíða. Kallkyns. Kallkyns. Útbreitt. Útbreitt. Kannski. Kannski. Musteri. Musteri. Samfélag. Samfélag. Æðislegt. Æðislegt. Lof. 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 Jafnvægi. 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 Laun. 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 Járn. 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 Tvisvar. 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 Sjúkdómar. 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 Heiðarlegur. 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 Blokk. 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 Framtíð. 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 Til. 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 Lof. Lof. Jafnvægi. Jafnvægi. Laun. Laun. Járn. Járn. Tvisvar. Tvisvar. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Blokk. Blokk. Framtíð. Framtíð. Til. Til. Eldri.
Eldri. Eldri. Eldri. Niðurstaða. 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 Erfitt. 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 Aðgerðalaus. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Banka. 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 Æfa. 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 Staður. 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 Þægilegt. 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 Kafli. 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 Eldri. Eldri. Niðurstaða. Niðurstaða. Erfitt. Erfitt. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Annað hvort. Annað hvort. Banka. Banka. Æfa. Æfa. Staður. Staður. Þægilegt. Þægilegt. Kafli. Kafli. Aftur. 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 Markfalda. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Meðan. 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 Meðan.
Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Venjulega. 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 Dropi. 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 Stigi. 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 Starf. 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 Merkja. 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 Aftur. Aftur. Margfalda. Margfalda. Ruggla saman. Ruggla saman. Meðan. Meðan. Nú þegar. Nú þegar. Venjulega. Venjulega. Dropi. Dropi. Stigi. Stigi. Starf. Starf. Merkja. Merkja. Tækifæri. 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 Þunglindi. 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 Drulla. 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 Svo. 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 Þykkt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus.
Heyrnarlaus. Hæð. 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 Kastala. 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 Tækifæri. Tækifæri. Þunglindi. Þunglindi. Drulla. Drulla. Svo. Svo. Þykkt. Þykkt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Hæð. Hæð. Kastala. Kastala. Vængur. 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 Fagna. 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 Ermi. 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 Tilhneigu. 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 Ríkur. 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 Undirbúa. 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 Forðast. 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 Meðaltal. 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 Örlítið. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Vængur. Vængur. Fagna. Fagna. Ermi. Ermi.
Tilhneigur. Tilhneigur. Ríkur. Ríkur. Undirbúa. Undirbúa. Forðast. Forðast. Meðaltal. Meðaltal. Örlítið. Örlítið. Í gegnum. Í gegnum. Ná. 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 Endurskoðun. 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 Snjallt. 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 Starfa. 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 Herra. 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 Duglegir. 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 Ævintýri. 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 Ákæra. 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 Slys. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Ná. Ná. Endurskoðun. Endurskoðun. Snjallt. Snjallt. Starfa. Starfa. Herra. Herra. Duglegir. Duglegir. Ævintýri. Ævintýri. Ákæra. Ákæra. Slys. Slys. Bæta við. Bæta við. Þjást.
Þjást. Þjást. Þjást. Duft. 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 Nokkrir. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Sovandi. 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 Veðurfar. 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 Einmana. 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 Vandræði. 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 Finnst. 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 Bilið. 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 Þjást. Þjást. Duft. Duft. Nokkrir. Nokkrir. Grunn atriði. Grunn atriði. Sofandi. Sofandi. Veðurfar. Veðurfar. Einmana. Einmana. Vandræði. Vandræði. Finnst. Finnst. Bilið. Bilið. Úlingur. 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 Beint. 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 Áhersla. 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 Passa. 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 Passa.
Skína. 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 Pnemati. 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 Ritgerð. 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 Stríð. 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 Áhuga. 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 Úlingur. Úlingur. Beint. Beint. Áhersla. Áhersla. Passa. Passa. Skína. Skína. Pnemati. Pnemati. Ritgerð. Ritgerð. Stríð. Stríð. Áhuga. Áhuga. Bob. Bob. Rétt. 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 Leið. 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 Fær. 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 Glæpur. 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 Náungi. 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 Half. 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 Blindur. Blindur. Blindur.
Blindur. Hlutfall. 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 Bíta. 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 Rétt. Rétt. Rött. Rött. Leið. Leið. Fær. Fær. Glæpur. Glæpur. Náungi. Náungi. Haf. Haf. Blindur. Blindur. Hlutfall. Hlutfall. Bíta. Bíta.